Hello guys, welcome back to my channel. Thank you so much for being here. I really appreciate you. If people are talking about it, then we are breaking it down right here. Liphala police are requesting public assistance ekufumaneni a 37-year-old female in connection with fraud case. Tiwa allegedly usisi lo uye kwi-dealership wayofaka i-application yothatha imoto ngetyala. Not just any car, nope. Usisters ebefuna i-Ford Ranger double cab. Une-taste ne. Uye wathi ke xa ifake i-application yakhe kule dealership wazisa amaphepha wobuqhophololo. Into zakhe ke ibhenki ziye zayi-approve le car finance ebe-aplayela, and then if i-dealership nayo yamnika imoto emveni koba ibhenki i-approviwe. Yamnika le Ford Ranger double cab ebeyifuna. Uyabonakala ke kwipicture le ithunyelweyo usisi ume ngasecangwe emoto yakhe unikwe ii-flowers, uncumile usisi, kumnandi, uyafoda. Ibhenki ke ibone ngee-installment zingabhatalwa. Bakhona bavukayo emaqandeni kanti sekuhlwile. Bathe xa belandelela i-tracker yakhutshwa kwangoko. Imoto isasandophuma nje kwi-dealership, bathatha loo tracker bayilahla phaa. Wena zi-address ebezibhalisile apha ahlala khona zirongo. Wena zi-address zalapha asebenza khona, ikhampani yonke into kurongo. Wena zi-payslip kurongo nje. Ndilapha ke mna ndizicingela uba hayi bo, ku-approve njani na le nto ebhenki? Akuqale kusetshwe na kaloku xa ufuna imali ebhenki noba silityala. Senje ityala elingako le moto akuqale kusetshwe, kube khona into ekusetshwayo before kaloku ku-approve. Kukhawuleze ku-approve nje. Ithini into yasebhenki? Bafuna usixelela ntoni na kanti ebhenki? Ikheyisi ke ye-fraud ivuliwe. Kuyacelwa ke kuluntu, abantu abanolwazi lale nzwakazi, uba maludibane namapolisa aseliphalale okanye bafowunele i-Crime Stop. Yho, isibindi salo sisi. Isibindi salo sisi singangam ndime ngeenyawo. Angene nje kwi-dealership azise into zakhe zobuqhophololo ezazi uba zizo. Ndingabilelwa ngumsintsila ndisangena nje. Kodwa ke ezipikitsheni kule picture ifotileyo ukhombisa calm, cool and collected. Usisi uyazincumela nje, ufote ecangwe kwemrhumela wakhe omtshakraca ongakahlalwa mntu ozawuqalwa nguye. Ntombazana na. Akubhatalwa ne-installment le esiyi-1 bakhe bafumane ke noba yiloo 4,000 inye. Yebethu nanisibindi sabantu apha phandle. Iwari yam ke ngoku ngaba bantu babini ebencedwa ngabo, lo ukwi-dealership nalo usebhenki. Uwesi lo usebhenki lo uapprove le car finance. Nantso iwari yam bethunana. Abantwana babantu bazawungena engxakini, bangaluza nayo naloo misebenzi kule misebenzi enqabe kangaka. Sithembe ukuba bazugxothwa bethunana kuyo yonke le nto. Mhlawumbi ke into ezifana nee-insurance zizayikhava ibe yimisteyikhi mhlawumbi yoba kungatshekwa kakuhle, kulandelelwe kutshekwe. Yho, ingxaki ke ngoku nale picture bayifakileyo yile ingacaciyo kakuhle. Akukho picture yakhe. Mhlawumbi uvele wazidelitha nee-social networks, wayazi uba ndizawukhangelwa, wadelitha mhlawumbi kwanto yakhe. Ngoku akho mntu unolwazi lwakhe, akho mntu umazi uba ngubani, waphi, ufumaneka phi. Hayi, asazi nabamaziyo mhlawumbi bazawuthula bathi hayi wethu makakhe aqhube umrhumela wakhe. Aziwuqhuba phi? Aziwuqhuba phi lo mrhumela wakhe? Ntombazana na. Hayi, unesibindi, unesibindi. Okay, thank you. Let me leave it here for today. Until next time, do not forget to subscribe and then ushiye comment zakho down below. Thank you so much for watching. Until next time, ndinithanda. Bye bye. Yonke le nto ke maqela ngu-allegedly. Ze ndingaziboni ndiyongena enkundleni zamatyala.
ngizibone sengiphendula unami nawe.